Kei pen Gideon Thawn hi na. Gideon pen a thudan a bel galhang cihna pian ahi ve. Tun zong a laih nuam pian ka ve. Tua zahta ka han lua lam thei khol lo ka ve. Thai ngen khong thau a kinte kileh pah vingveng lel ka ve. Pidawta khulsoi ka bawl lai bang vua ka pai lam uh bel hong la kei sam, hong thang pia kei sam na pen ka cih ding uh teng thudon nawn lo mawk uh ahi ve. A zan a la nahtang umte inn kim in paman lum vatvat kei mawk ahi. Lukhong khong, i lukhong dom latlat kei ahi ve. Ko la pasal lomtang hi zaw lai. Ei teng ciah tentan leng lawmten hong nak upmawh lo ding hi ta. Nungak no nap tawh hon khat mawtaw tungah ten, tua teng tawh kitei phei. Tuate a dan om ahi ve. Gideon cih zong pen galhang in tua a phiat nuam pian hi na. Min zong i deih hanga a min dana zong i tuat ding zong kisamsam ahi maw. Ka deih taktak bel Gideon hi lo. David. David hi lo. David. Cia, a solfa bang tawh ki-at thei leh ahi kemkam bel David cih na ha. Hei! David ka deih hanga David kammal zat pen kei zong vandak kha pahpah ka cia kihta pian e. Hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel ka hi hiam cia kumpipa khat a kinak niamkhiat lo khat pen David hi mawkin, ei pawl David i cih ngeingai hanga a taktak Goliath pian vive hi zaw hi. Zomi sungah ken David sang Goliath tam mu zaw. Hei! A pawlkhat khat bang Mordecai te ci bang Haman hi zaw hi ve. Mi hazat ni tu mi ciam aw. Guai min kiphuakphuak e, Judah siaka Zo Mung cih bang om ngei lo ai. Peter cih mah, Johan, Paul cih khawng a ki-ut bek ai. Judah siaka Zo Pau cih bang lo. Adam Mung om ngei lo, Adam zong ki-ut lo ai. Eva Cing. Numei khempeuh la na vek ua Esita. A vek siksek ua Esita hi ta ngial lawm lo. Ki-awi uh sai. Ngai, ngai, ngai. Esita phuak ken ci keng phuak in. A yang a tangthu na theih kul. Minam bup thalup mang nading Judah mi buppi a miupi ua kithat mang ding Haman vaihawmna pen minam bup a kithah loh nadinga antanga thu a ngen ahi ve. Ei an ne a zong thu ngen. Aman antangin thu ngen. En thunget tangin an ne. En thunget tang zaw. Esther pen antanga thu a ngen. Ei a te zingsang kiphong zo kiuhkeuh lo. Na min banga Esita ci zon lai. Hei! Guai, lai pan zong na khasa kei zong a Gideon pan hong pan sam ka hi kei zong. Esita phuak kei ni ci khangin a i min zahtak ni ci nai. Amen. Esita lo teng mai ta Mary. Leu, leu. Mary pen Pasian tapa vantung, Pasian tapa a pian nadinga vantung min a confirm ngiat hi na, amah a siangtho sitset hi na. Pasal peuhmah in a lawng kha lo vai. Nang pasal teng tawh kifen kawikawi he ci duatduat ina. Na min banga Mary ho ci. Pasalte leuleu Joseph ci bangmah. Joseph pen numei tawh mawh nuam lo a, a puantung silhsuah a ta hin ei pawl suah a phah ding pawl hi na. Numei tawh mawh nuam lo a amah pen a tai ngiat ai ve. Nang numei teng en gakgak kawikawi na. Na min banga Joseph ci mah. Hei! Mawk peuhmah. Sia Tha Mung in khat gen ai ve. Hih pa zong thu a tuamtuam na thei ai ve. Zan nitak sangkhang a kilaite kua hia ci. Paul le Peter hi e. Zu kham uh maw, a kham mah ke. Kua ten ne hia, Mary ten. Ci ai ve.